Lungdam ei Zeni. Hih lai-a hun zat loh zong sawt kik dek ta in a, a mi thak bang kibang kik dek liang zeze din a. CVC te nung phawk uh lungdam ei cih ding lai kei deuh ven maw. In, Johan 15 nung phen uh dia, Johan a lian 15. Johan a lian 15 a neu 1 pan 11 sut ni ei maw tuni. Cina khawng bang khawng i om ngei ngai teng tawh, misi khawng i neih ngei ngai teng tawh, hi ngei ngui pian leng kilawm ka sa tuni. Koi a bang hi leh na kiang ua tek na len un la tua na zon kom un. Okay, thasan ni ei. Na kici pak vua le, thasan ni ei, na kici sin di vua. I thangah loh ni a lungdam theih veve na pen Kha Siangtho neihna takpi hi ei maw. I lawp vava loh ni a zong lungkimna sungtawng a neihna pen maw, Topa tawh kithuahna takpi ahi lam mangngilh lo ding hi a ngei. Johan 15na, tutkawm mah in ah, tuni bel relax hithiat nin maw. I worship makaiten zong a bul hong tutpih hithiat kawm a Pasian hong biakpih uh ahih ciangin ah, tutkawm in sim ni ei. Johan a lian 15 a neu 1 pan 11 zo. Tua ciangin Jesu in, "Kei pen lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theihna dingin a puah hi. Note tungah ka hong thugennate hangin note a siang na suak khin zo uh hi. Kei tawh hong kizom paisuak le uh cin, kei zong note tawh a kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi. Pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh a kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. Kei tawh a kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia-in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna a kilangsak na hi ding uh a, keima nungzui na hihna uh kilang ding hi. Ka Pa in kei hong it zahin note manin keimah hong itna sungah om un. Ka Pa hong thupiakte zui-in amah itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thupiaknate na hong zuih uh leh ka itna sungah a om na hi ding uh hi. Note hangin kei ka lungdam theihna ding le note lungdamna a cintak a suah theihna dingin hih thute a hong gen ka hi hi. Thu ngen ni. Vanglian Pasian, ka hat uh le hat loh hi loin na hoihna hangin ah cidamin nipi khat sung mu ka hih manun lungdam kong ko uh hi. Topa, ka khualzin sung pawlpi mite nung na kepsak a, hih lai munah a luang omin sihna manna tuak om lo ka hih manun lungdam kong ko hi. Topa, nang tu hi a, kei a minin ah nang tangin a kilangin a om pongmawk hi ing a, nang na tute na kem zo mahmah na hih man lungdam kong ko hi. Tu-in Topa, nang tang mah in ah a kilangtangin na kammal sut ding ka hih manin hong ompih inla, dahpipi a biakbuk hong zuan ka om ding uh a, lawppi a hong zuan ka om ding uh a, lawp mel lo a nipi ni cihna tawh a tung liamliam ka om ding uh a, cinapi mah tung zong ka om ding uh a, den ciangin hehnepna hun zong nei to lai ka hih manun ka lungsim uh zong gik a, koi bang hileh Topa, mual tungah ka om uh a, zang sungah ka om uh a, guamah ka om zongun, nang nung koihna mun Ahih manin nong koihna peuhpeuh ah lungkim hong siamsak in. Nang nong koih, nang nong tonpih loh tawh koimah tung lo ka hih manun, nang nong makaihna mun ahih man ka lung uh dam a, hih munah zong na thu hong lungngaisak veve in ci-in Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Nung kha sung teng khong i gente na ngaihsut uh leh, a phadiak in ei nitum gamah dawimangpan pen hong nawk zia, kei kum Topan phasak leh maikha hiam khatah citizenship hong ngah thei ta kha mai thei ka hi a. Kei kong om sungin ah, nitum gam kei muh zia, sociological perspective, sociologist khat ka hihna tawh a leitung lampil sinna danin gen leng tangpi tangtang ngaihsutna thukan mi ka hihna tawh kei muh dan bang a gelh ding hi leng, dawimangpa in ah hih nitum gamah a tung Zomite pen, khatna a upna uh, upna i cih ciang Pasian tungah i kingakna, Jesu tungah i kingakna, tut ziauzuau bek hi lo in ah Johan laikhak sungah faith, pistis, upna cih a zat sim in ah, verb, Mikang pau in ah verb kici, action, a gamtang upna na zang hamtang ahi a, noun a na zang lo zaw in ah, Johan a lian 3 a neu 16na ah Pasian in a tapa tang khat neihsun hong pia, a um mite in tawntung nuntakna ngah ding, siatna thuak lo ding a cihna verb a zang in ah, amah tungah va kinga, Jesu sepsak tungah a va kinga ngiatte maw, tuate in ah tawntung nuntakna ngah ding hi ci in ah. Ahi zongin ah Jesu tungah kingak ding sang lungsim hem lam lakhia in ah, i sum le pai maw, i nekzonna maw, ahih kei leh bang hiam khat ah i lungmuanna ahi zongin ah, i lungkimna ahi zongin ah, i tawntung a ding ahi zongin ah ngaihsun man lo phial a, kingak nading dang pen dawimangpa in ah tua i upna, ken Pasian um nawn lo i va ci lala kei zongin ah, Pasian tungah i nuntakna ngak nawn lohna pen nakpi takin ah tua zetna om in ah ka mu a. Tua zawh ciangin ah, a tua Topa tungah kinga i ngei ci a biakbuk a tung Zolaite sungah zong lungkim theih het lohna, Mikang pau ah joy kici maw, lungkim theih het lohna le peace den a Topa Jesu in ah, note hangin kei ka lungdam theih nading le note lungdamna a cingta ka suah theih nadingin ah, na joy uh a perfect theih nadingin a cih pen, tua Topa in singlamteh tungah tomcik nuntak sung vantung i pai ma nangawn a lungkim mahmah, a lungdam mahmah vantung a zuan ding kim lai pen, dawimangpan tua i lungdamna le a lian 14 bang sim le uh cin, leitung piak bang hi loin, leitung in hong suh thei lo, ken kei daihna no kong pia hi, ka peace kong pia hi cih, lungkimna kong pia hi a cih pen, a lungkim thei het lo ding, a lungdam thei het lo ding a dawimangpa in ah hong bawlna pen nakpi taka om sa mawk kei ve. Australia hi ta leh, America hi ta leh, Europe hi ta leh, ei mite omna peuhpeuh ah maw, a lungkim ngeungau ka muh pen tawm mahmah sa mawk kei ve. Inn le lo zong nei phial mai thei, mawtaw zong kicing a nei mai thei, nasep hoih zong nei mai thei hang, ka lungkim hi, nuntakna lungkim ing a ci mi, daihna ka nei hi, leitung mite in a cih theih kei le bel phamawh kei ve aw. Amau Pasian nei lo hi ve. Nang Pasian nei kici in ah active mahmah biakinn tungtung ci napi in, lungkimna tawh Topa Jesu in a lei a sisan tawh a lei liang lungkimna ahi zongin, daihna ahi zongin ah a nei lo pen a mawhna hau mah mu mawk kei ve. No muhdan ahi tam thei lo. Tua pen zetna lianpi in ah ka thei a. Biakinn khong tungtung ding, biakna vai a kizang mahmah ding, i sum i pai zong si dingin, ahi hanga tua Topa tawh kizopna hanga lungkimna nei tuan kei mawk leng, leitung in hong piak theih loh daihna pen nei tuan kei mawk leng, a khiatna mahmah bang om ding ahi tam ka ci phial a. Vantung i tun ma lungkim het lo a dawimangpan hong koih nuam mahmah na na hi gige in ah, tua nung lam in ah tua zong i nak gen a, tua panin ah i kikep ding zia, Topa i galvante zang ni cih gen hang in ah. Tuni in ah gahsuanna ah, ei sep ci ding hi a, ahih kei leh ei tavuan ahih leh ei tavuan ahi het lo thu nih khawng sut khawm in ah tuni zo ding hi hang ei. The branch only labor kong ci a, Johan a lian 15na sungah, hih Johan a lian 15na pen Topa Jesu in a nungzuite tawh nitak ankuang a sih ma nitakin a nitak ankuang um khinta. zana hong pusuahkhiat uh ciang, innsung pana pusuahkhiat khit ciangin a gen hi inah, Jerusalem biakinn lui pen tua a om nawn lo, AD 70 a kisusia pen a kongkhak, a gate kimah suai tawh kibawl lenggahpi khat om ahi ve. Lenggui tawh, a lenggah ngiat zong mihing lu sanga golzaw a zong a gah pingpeng Israel ten a bawl om inah, AD 70 ciang Rome te inah a suksiat. Amah Israel te genna inah lenggah Topa inah Isaiah lian 3, a lian 4, a lian 5 khawng na sim uh leh Israel te gentehna zang ahih maninah tua mun a tun uh ciang Topa Jesu inah Israel pen Topa inah amah lenggah a limci mahmah dinga a suan hi kim lai, nek theih loh na suak mawk uh ahih man, kei pen lenggui taktak ka hi. Kei tawh nong kizop uh leh gah na suang ding uh hi, ci-in a Topa Jesu in a genna mun hi-in, a sih ma deuh inah a gen hi inah. Hih lai-ah nunglama na phawk lai uh tam, revival le renewal a kibat lohna i gen lai, i thei lai tam maw? Khanlawhna i cih le nosuahna i cih pen maw? Khanlawhna i cih pen a tawntunga Topan khanlawhna huih tawh kha tawh mi nawk den lo a, ahi zonginah nosuahna pen nisimin a ei tavuan hi. Khanlawhna pen Pasian tavuan hi a, ei tavuan pen nosuahna, Topa hong nosuaksak in cih i gen a. Tu-in zong doctrine thuk mahmah, Christian doctrine ah na telkhelh uh leh buaihuai mahmah, telsiam leng lah a thangah huai mahmah nih gen pak ni inah. Khatna pen union, union hong ci vawle. A ngaih zaw sem in. Union maw? Union i cih ciangin Efesa bup i sut lai-a i sut pen hi. Galati i sut lai zong hi veve, sawltak Paul inah Jesu sihna pen kei sihna hi a, thawhkikna kei thawhkikna hi. Kha Siangtho in Jesu pumpi sungah hong tuiphum hi i cih dan inah, union i cih ciang Jesu sungah ei om ta i hih mana ama hoihna teng Pasian inah ei hong pia inah, a cing lopi Jesu hangin a cinga hong simna, vantung tang dinga kilawm lopi, i mawhpi mah tawh vantung tang dinga hong siamna pen Jesu tawh pumkhat i suah mana i ngah khempeuh hamphatna pen union kici inah, tua pen ei sep om lo hi maw? Ei sep pen i va up bek hi inah, ei lam pana a hoih i sep theih ding om lo hi, hih i ngah nading inah. Pasian tawh i kizop nading ei piak theih bangmah om lo. Genteh nading inah, ei piak theih a om zenzen ding bang hi leh pen a dahhuai mahmah ding pen, en i mawhna Jesu kiang pia in union a pen, aman amah diktanna, amah thumanna, righteousness pen hong pia hi ve. Maw? Tua hi cianga transaction, ken Pasian a dinga hih hih dingin, aman kei a dinga hih hong hihsak ding cih lungsim pen kikhemna lianpi ahihna pen, en Pasian a dinga i piak theih pen a taktaka i mawhna sim lo om lo ei ve. Amah hoihna khempeuh aman amah khut a nei khin ta hi cianga, aman en i mawhna amah pia in, aman amah thumanna, amah diktatna hong pia inah, en i tapkhapna pia in, aman amah cidamna, amah pumkhat hihna aman hong pia inah, en i liamna pia in, aman damna hong pia maw? En i zumna pia inah, aman thupitna, dignity hong pia hi. En i haksatna amah kiang tonpih hang aman tawldamna hong pia hi maw? Tua hanga transaction dana na theology uh na ngaihsut, na Pasian thu sanzia uh pen transactional theology ahih leh cing kisa ngei lo ding na hi ve ua. Bang hang hiam cih leh Pasian a lungkimsak ding nang sep theih om lo ahih cianga. Tua hanga denai Lai Siangtho simna muna Topa Jesu in kei tawh loin bangmah na hih thei kei uh hi a cih pen, Jesu tawh kizom lo a Pasian lungkim nading ei hih zawh bangmah om lo ahih man, ei hih theih pen i na hoih hih pen i cih zong angsung lunggulhna them khong kihel hamtang veve zel ahih mawk mana uih veve maw? Tua en i mawhna pia hanga, aman amah thumanna, a dik lopi dika simna, Khrist hoihna kei a hita, a siangthona kei a hita cih mah, en i siangtho lohna pia hanga, aman a siangthona hong pia inah, en i tapkhapna pia, aman a cidamna hong pia. Tua banginah a exchange dana i ngaihsut leh ei lam pan i hih thei om lo inah, tua pen union kici hi ei maw? Tua hanga hotkhiatna i ngahna tawh kisai-ah ei sep bangmah om lo hi. Topa in a sep vive hi. Ahi zonginah communion leuleu ciang amah tawh nisim kikholhkhopna, amah tawh kikholhkhopna pana hong luang gahsuanna leuleu pen ei tavuan hong hi leuleu ei ve. I tel ta maw? Dai khipkhep ve hangin. Thugen a ngai lua hi a le, kei le koi hiam khat a om hi a le. Nu, i ngai hia guai? Ngai maw? Ok. Union i cih ciang gen pan hi ei. Ei tawh kisai peuhmah lo. Jesu i va up mana ama hoihna khempeuh. Ei hei hai teng khong Jesu hang mah a vantung a tung ding hi pongmawk hi ve. I hoih man hi peuhmah lo a. Maw? I simmawh pen zong Jesu na neih leh vantung a tung ding hi mawk ahi ve. Tua Jesu pai le ta Pasian in ei hong etna pen maw, Jesu sungah i om man. Tua pen union kici in ah, tua tawh kisai ei hih thei om lo. Ahi zongin a dena gen Johan 15na gahsuanna tawh kisai a bel ei tavuan om hi. Ahi zongin ah i tavuan pen zong i telhkhelh loh dingin a tuni kician taka kong gen nop khat pen. Danin a gen daudau zen nak kinawh pai zezen ni na. Ei pen a gahsuan ding, a lawhcin ding, kei zong nidanga pen a lawhcing ding khong, a gahsuan ding khong na na focus mahmah ngei ka hi a. A Lai Siangtho limtaka ka na thu ngena Topa tawh kithuah khawma ka sim cianga na sim kik leucin, kei pen lenggui taktak hi a, ka pa pen lenggui lo neipa hi. Aman gah a nei lo ka hiang khempeuh satkhia, gah a nei hiangte hileh a gah semsem theih nading a puah hi. Note tungah ka hong gennate hangin note siang na suak khin zo hi. Kei tawh hong kizom paisuak leucin kei zong note tawh kizom paisuak ka hi ding hi. A hiang pen a gui tawh kizom kei leh gah a gah theih loh mah bangin note zong kei tawh na kizop kei uh leh gah na gah thei kei ding uh hi ci-in. A focus pen a gah suang hi lo in ah, kei tawh hong kizom leucin na gah ding uh ci ei ve. Ei a a nawngkai pen a hua a gah va suan ding pen ei ki-ut in, a lawhcin ding, a thupha san ding pen ki-ut in ah, a hiang tua pen tawh buai dinga Topa nong sam lo in ah, a kizop pen ang kizom leucin a gah pen ken hong gahsak ning a ci ei ve pen. Maw? Kei tawh hong kizom leucin, kei nuntakna, kei thupha teng no sungah luang ding ahih cianga tua pen automatic ang gahkhia ding hi a ci ei ve. Ei a pen a kizom lopi a gah ding tengah buai luai cianga tua hanga i lungdamna le i daihna teng mansuah zel i tam cih zong nakpi na ngaihsun hi veng aw. I lai-ah, "Abide in me, you will bear much fruit." Gah suang un ci lo in ah, a command pen, i lai zong kong gelh zezen ah, a command pen gah suang dinga thu hong kipia hi lo in ah, Topa tawh kizom dinga thu hong kipia in, na kizop mana gah ding pen hong kikamciam hi zaw. Maw? Tua hanga a kizom lopi a i gah sawm le pen a piang lo ding cihna hi ve. I gah pen pulh pahpah ding cihna. Sia Dong Pin telsiam pen in te maw tua pen. Gah pulh pahpah. Pianthak khit nung, sia sep khit nung, bawlung kimawl lo ding, basketball kimawl lo ding ci ung in ah. Kimawl cianga, kifit nawn lo ahih cianga, taksa in zo nawn lo, khuak bekin zo ahih cianga, a kimawlpih khangnote khong va sui gawp thei, tua ciang gah pulh kici maw. Khuak in bel tai nading teng thei, taksa in zui nawn lo ahih cianga gah pulh. Topa na kei tawh hong kizom leucin ken kong gahsak ding cih hong ciam hi ei guai. Maw? Tua hanga a command zaw pen hih Lai Siangtho mun lian a tua i sutna, sawlna zaw pen kizop ding ei ve. Pumkhat suahna union bel amah hong tavuan hi. A hiang Topa tawh kizop ding pen ei tungah hong sawl mawk hi ve Topa na. Tua i kizop nop kei leh, piangthak hi a i kizop nop kei leh, gah i suan kei leh hong tankhia ding in ah, hong khul ding ci lai hi ve aw, a dahhuai mahmah pen. I nuntakna a hun lopi hong laksak ding zong hi mai thei hi. Maw, amah i min daisak sang a ci zong hi mai thei hi. Tua ka cih ciang a khantom khempeuh Topan a tankhiat a ci tuan lo in ah, tua ding ngiat a zong aman a laibu a gelhsa zong om hi kha ding hi. Ahi zong hih lai-ah kizom leng gah suang ding, gah suang un ci hong sawl lo in ah, kizom leucin gah suang ding uh hi teci ahih manin ah, tua pen tuni nak gen nuam phadeuh hang ei maw. In ahi zongah i tel mahmah dingah mi nih gen pak ni in ah, hih a gen laitaka Johan le Peter ngaihsun leucin, Johan pen Topa Jesu khut tak lamah a tu hi a, amau an nek uh ciang ei tut bang a tu loin hih dan a kingai hi ven. A kingai, a kingak suk uh ciang Johan pen Topa i awm kimah a lu om ding cihna hi ve. Tua hanga Topa i lungtang phu pen za liang hi a kicihna pen maw. Amau a kingai kawm ngihngih a an ne uh ahih ciang Judah ten pen reclining ahih cianga maw, Ei tut banga tu lo uh ei cianga chair a tu lo un ah, carpet om dingin a sabuai uh tom dingin ah, tua taka amau in ah a lum ziuzeu kawma an ne khawm uh ei cianga. Tua banga an ne khawm un ah Topa Jesu in a sih nading thu, a kilehhek nading thu a gen cianga, Peter in ah bang gen a leh, Topa, kua hiam tua peuhmah ken hong lehhek ngeingei lo ding, midang teng hong taisan leh zong ken hong taisan lo ding ci. Peter in a Topa aman a itna pen suang mahmah hi. Ahi hanga Johan leuleu cianga, Matthai, Marka, Luka sim leu cin, Johan pen Topa Jesu in it phadeuh hi cih pen om lo ahi ve. Ahi hanga Johan in aman hong gelh cianga, Johan, Jesu in a itpa, Jesu taklam a kingai hi ci sese hi ve. Johan a gen sima Jesu in a it nungzuipa ci sese. Amah le amah a kici ahi ve, Johan pen. Johan in ah Jesu in amah a itna suang cih taka suang in, Jesu a muanhuaina suan cih taka suang in ah, Peter in aman Jesu a it zawhna suan cih taka suang in, ahi hang hun haksat hun hong tun ciang kua pen om lai a leh, Peter in lehhek singlamteh a ciang lai pen a tawp dong a ding pen Johan ahi ve maw. Gah na suan nop, Topa tawh na kizop nop leh, hun haksat hun ah zong a gah pha lai veve i hih nop leh, Topa en i it zawhna sang, Topa dingah ei i tai zawhna sang, Topa in ei hong itna, Topa in ei a dingah a sep nop, hong piak nop thuhoihte a suang dingah Topa in hong deih hi ei. Maw. Ei gah suang sawm lua in en i hih zawh teng focus in ah, tamveipi zong gen hi ning in ah, khatvei Australia kiveisak lua kisa in ah, antang liangah thu ngen kei. Topa, hi taka khanlawhna tungsak ve, America zong Asbury khua revival nei ci ci kei. Ka lungsima Pasian hong suahsak pen, kei sangah veizaw la nong kineih pong mawk a le cih khat hong suak ei. Nang khamangthangte dingah si na hia, kei lo maw a si? Kei vei nong veipih ahih leh thu tuam ven cin, a kei a vei lo dan a nong kiko kei maw. Khat veve i thunget dan khawng zong en vei lua in Pasian in vei lo in Pasian hong veipih leh a ut khawng hi leng kilawm pong mawk ei. Maw. En a tawptawpna bel maw, amau hoihna suangte sang Topa hoihna, amau Pasian a it zawhna suangte sang Pasian amau a it zawhna a suangte pen sawt khan zaw veve hi ve aw. Singlamteh phungah Johan dingsuak geugau mawk hi. Tua hangah Johan mah in ah, Johan masa lian 4 neu 19-na, aman hong it man bekin ah, hong it masa hih man bekin en amah i it thei hi ci maw. Ken it ka hih man Pasian hong it hi ci lo. Aman hong it masa hih man a it thei bek hing. Aman hong hehpih masa hih man hehpihna a lak thei bek hing. Man a dik lopi dik ang sim ahih man a dik lote tungah zong a lungduai zo bek hing maw. A neu 5-na paipak leng, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh hi. Note in kei tawh loin bangmah hih thei lo ding na hih manun, kei tawh kizomte in gah tampi na gah ding uh hi. A kizomte in gah ding ci maw. Kei tawh kizom lo mite pen lenggui hiang bangin kipaikhia in keutum hi. Tua bang hiangte meikhuk sungah kilawnin a kangtum hi. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen leucin hong kipia ding hi, ci ve aw. Tua hi leh kizom i cih pen bang hi mawk ding? A taktakin ah hih lai-ah khat hong gen lai leng, tua kizom, bangci kizop ding cih i gen ma-in ah, Lai Siangtho ah a kinawlkhin zel khat, a hiang la laisak zel khat pen Korin nihna lian 1 a neu 20 na en kik leucin, ei Lai Siangtho bangcin kilet tam ka thei kei a. Ahi zongah Mangpau pen ah, "For all the promises of God find their yes in him," cih pen ah, Pasian kamciamna khempeuh Jesu sungah amen hi, ci ve. A Greek pau ah amen na ci dingin ah. Cihnopna bang, thuciam lui pek a kamciam a kigelh khempeuh nang Jesu sungah om mi khat na hih leh, Pasian kamciam khempeuh nang a dingah tung hen ci, amen hi khin ta hi ve. Tua hangah Pasian hoihna khempeuh pen nang zek theih dingah omin, a tua pen na va kizop le kizop lo a kinga hi ve. Telkhial kei un aw. Hong ngai pha un aw, hehpihna tawh. Backup dingin gen lai ni. Efesa a lian 1-na, A neu 4 panin ah, a neu 13 na sim le uh cin, all the blessings in the heavenlies are already yours in Christ, ci. Vantung lam pan thupha khempeuh Jesu sungah nang a hi khin ta hi, ci mawk ahi ve. Tua hi leh en bang hang zek lo? Tua hi leh en bang hang zek lo? Vantung lam pan thupha khempeuh ei a hi khin ta hi leh, Jesu sungah en bang hang zek lo ei ta? Ka upmawh thu ah i zek lohna hang pen en lunghimawh kihau luai ding hi ve aw. A huate ung luanlut nading i khut awng lo hi ding hi ve aw cih pen, tuteng ka lungsim ah vanleng ah kong ciah kik kawm ah zong ka lungsim ah om om e. Na ngaihsun le uh cin, hih khat thought experiment khat nei pak ni ei aw. I lunghimawh tahtah khawng a kilawhcing lo hi. I lunghimawh loh tahtah khawng a thupha hong pai leh bung, na ngaihsun ngei uh hia tua? I ngaihsut khak khol loh tahtah khawng a thupha hong pai leh bung thei maw? Tua hang ai tam den ciang zong en ni in ah, Matthai a lian 7 maw, lian 5, 6, 7 khat zawzawh ding Topa Jesu in ah, do not worry, lungkham kei un, zing ciang a ding lungkham khol kei un. Gitta nangawn amah thu lo tawh kia lo ahih leh, Solomon nangawn, kumpipa nangawn, hoih a kisak penpen lai, a kizep zawh mahmah lai nangawn in zong, unok pak zah in hoih zo lo a, tuate a zem Pasian in no hong kem zo lo ding hi lo hiam? Bang hang lunghimawh na hi uh hiam ci ve maw le? I lunghimawh loh tahtah khawng a thupha hong pai hia le ci sim hi ve maw? Topa minthan nading teci hong pang leng. Tutung America ka pai a, sang naupang khat amah, Kawlgam International sang naupang hi. A sang fee huh kei le ung, kipai kiksak ding hi Kawlgam ah. Ai ciangah a ko zong a sum hau hi lo. Tua ka theih uh ciangah US dollar 1000 bangzah hiam? Huh mai e. A tai nading dang om tuan lo ciah tagah hi na. A nu a pate nunga Sia Lal note kiang, a pa si khin ta, a nu bek om, Sia Lal note kiang ka pai a, Mizo gam ka pai a, a nute tawh kimu kha ka hi ciah a gen thei uh ka thei hi. Sang naupang a pai ai cianga a sang fee ding kidaih lo. Huh ziau. A kisam zah a sang fee ding piaksak mai. Ang Topa thupha tawh a tua lam pen kei lungkham lam hi lo ai cianga a hau hi peuhmah lo. Nung theih dan mau hi, kuate hiam ci, hih lai-a tungte ci dan, inn zong i neih nai loh na thei uh hi. Ai ang a tua a sum lampang pen Topa thupha tawh Topan kei hong lungkhamsakna lam hi lo bilbel. Ka bank account ah pek khat om kei le zong kei nui he ha thei pong. Pawlkhat bel i mu thei het kei ni uh cin. Dongpi ten thei ding maw. Piaksak e, US dollar 1000 bangzah hiam hi, tawm lo hi ei sum a zong. A lamdang mahmah pen a zing ciang khawmpi a zong pai ahi lo, Florida pana khangno lasa siam khat in sum hong khak, Portland, Oregon a pana khawmpi a zong pai lo numei khat in sum hong khak in fee ka piaksak zah sang uh a, a tamzaw a zing ciang ngah kik. A khawmpi ang pai teng love gift piak zong hi lo. A huanu ka huh lam uh a thei zong hi lo. A mun dang pan ang tung ziau e. Do not worry, lunghimawh kei un, ken kong sik ding hi ci maw Topa. En i lunghimawh tam luai chat lian lian mei mai ciang a hawm i khut awng lo ai ciang man hong piak behlap thei lo e. Jesu in bel a hua khempeuh hong leisak khin e. A sisan tawh maw. Tun na khahkhiat ding uh, Pasian a hoih zong khiat ding bang a om tam? I it mahmah hon khat maw, i khahkhiat ding. Topa tawh i kizop man i khahkhiat ding. Lunghimawhna khawng ahi zongin ah bang a om tam? The clenched fist le open hand kong ci a. En lente tai hih man Jesu in hong leisak thuphate zong zek lo i tam? Lungkimna daihna hi zongin a maw. Hih lai-a kei tawh kizom un a cih pen, meno cih pen, om un, stay, om hithiat un, ahih kei leh kei tawh hong om suak un cihna lampang zong hi. Dwell, Tengkhawm ni, kei tawh hong tengkhawm un, gah na suang ding uh hi a ci ve Topa Jesu in ah. Amah tawh tengkhawm leng, aman hoih lo a sak teng hong tankhiatsak dingin a hoih zaw hong gahsak miahmiah ding hi lel maw kei. Pasian pen maw pawlpi mite, a kei ding bang lo takin teci pangpang mawk ning ei tuni. Topa hoih sa lua kai cianga, no hoih na sau tam bel thei keng, ken hoih sa. I nuntakna a sia nena kihel nuam, a sia nena thupha hong pia nuam hi ve aw Pasian in. A lamdang mahmah pen, papa om ai ciang, teci pang ziau leng, ko airport pan ang taito, van le, US pan ang tung, papa in hong dawn, hong taito, Kimbo in mawtaw hawl, bel nung theihsa uh ven maw, MP ten mawtaw hawl ngei lo, mawtaw hawl a lak un a theihsa uh ai cianga, ke pang a tu, tate zite tawh kimu loh sawt ai cia kimu, phone zong khoih lo cia ka koih, ka phone hong vibrate, number theih ngei loh khat in hong call e. Sang le Box Hill Baptist Pastor pa na na hi. Box Hill Baptist Pastor pa na hi na. Na Instagram ah FW Boram han a na man kizai. FW Boram kici pen hiah England a Charles Spurgeon, tuiphum sia minthang masa penpen le, minthang masa penpen ci mai ni he. Le mega church i cih tua pawlpi lian a honpi a te a dei masa penpen pa i ordain tawpna hiah Australia missionary ang pai ei ve maw. Laigelh siam lo mahmah ai cianga, tua ka thugenna khong a zong ka gen zel. Pasian nasepna pen pheong dai tawh kibang hi, i mut mit le mial hi, cih hi lo in ah, vasa tawh kibang hi, en i deih kei le man mun dangah a la vasa veve hi, cih ka gen zel, tua a gelh pa pen maw. Lai Siangtho ka sim khit sim zingsang devotion a amah laigelh pen hoih sa lua kai cianga, tua pa ka zatsak hi. Hih pa pen hih Kew ah, ei kiang pan nai khat a kivui ei ve. Kimbo in tukum ka birthday a bang hong letsong ding ka ci ei cianga, Mangte laka Mangpau siam ka sak pen pa han a pai ni ka birthday ni ci. Kei birthday letsong pen tukum pen ka favorite English author, English pau siam ka sak pen pa han a va pai kai ve ua ka birthday a. A han neiten zong na na thei kha lo uh. Ka nu pau a map tawh nang sak lam zong, ken khang lam zong, nai khat val zong kai ve ua. Tawptawpna mu, ha, man kila ziuzeu, Instagram a post. Tua pa tawh kisai tua Box Hill Baptist Pastor pa in ah, a deih mahmah na na hi in, aman a website khawng na na nei kei in, America pan mun tuamtuam pan a, tua pa han a hawh nuamte man ah, Mikangte khawng na na kaikhawm, Billy Graham zite khawng in zong deih ai cianga, na na kaikhawm in, bus khawng tawh a thahat lai a tour a pai pihpih na na hi dan ei ve. Tua pen, na Instagram a ka mu in, online a ka en leh, ka website tuah, le ka Facebook ah, na laigelh ka suah thei ding uh hiam? An i nekhawm thei diam, khatvei hih pa laigelh tawh kisai, Australia ah a lunglut teng kaikhawm in nang zong hun nungzang thei diam hong ci. Ken ka birthday a tua pa han a va pai a, tua pa ka hamphatpihna them bek ka gelh hi maw ka Instagram ah. Ka cihnopna, i social media nangawn ah i Pasian kitaklah nuam in, ama ding a i zat le thupha hong pia nuam hi ci kei. I Topa pen i nuntakna tua neng nangawn, ken a hua ding a ka hi lo pi uh, FW Boram website om lam zong ka thei lo. Box Hill Baptist Pastor zong i thei ngei lo pi. Man hong call tautau e. Kizom leng. Topa tawh kizom leng. Vanleng tung bang a bel Pasian tawh kizop a nop dan dipkuat huai veve cia maw. America bang bel tornado te tam ahi cianga, Chicago pan a Tulsa ka tuksuk dek uh bang pen a vanleng neu lai ahi cianga kham. Vanleng neu cia huih na nak nun lo cia ling ahi cianga. Man le zeta thunget kei om. Vanleng tung bang pen Pasian tawh kinak zop mahmah leuleu ka hi kei. Siate khat in bel lenggah zu mawkna kihawmte ka dawn le siamah nuna kheh lua ci ven maw. Ken bel na dawn sam lo ka hi maw. Ahi zongah vanleng tung nangawn ah a koi ah i tuang zongin ah i Pasian sam leng aman hong kizoppih nuam. Tua na kizom leng aman a gah ding aman hong vaihawm ziau e. Pasian minthan nading kong gen hi ei. Topan FW Boram tungtawn a kei hong hopih lua hong kizoppih ahih man a han a man kizaih a ka laigelh them neng nangawn tua kei. Ya, a huapa laigelh Oi, a sa teng mai a thugen thei ding a Topan mun hong pia ziau mawk e. Topa tawh na kizop kei uh leh maw, nang a dingah a hon loh kong peuh va kiukiu ding cin a gim lo ding nei. Topa tawh kizom a, aman gah hong suangsak a, nang a dingah a hon ahih leh maw, nang va phut kei zong hong kul lo ding. Aman hong honsak ding. Baih den tuan kei inteh, hang tawldam tak lut ding ei ve. Tua ahih kei ngeingei leh nang lungkham sinkham dingin, a kong phut sawm dingin, Topa na hon nop kei leh la kihong lo dingin, Topa hon lohpi na hon teitei leh zong la na lungkham nadingin el ding e, pua zo tuan lo ding. Ang Topa tawh kizom leng, aman hong koih nopna mun, hong sawl nopna munte mun hong honsak lel hi ei. Ei va kiuhkiuh zong kul lo maw. Tua ahih manin communion i cih pen tua pen hi ei. Union bel hotkhiatna, Topa tawh i kizopna, i communion pen tum ngiat mah a, tuni tu zingsang nang tawh kiho ding hing Topa. Nang tawh kizom ding ka hih man, nang tawh kong kizop peuh leh nang a gah tavuan ding hi teh, cihna pen communion hi ei maw. Ahi zongin ah gah suang i cih ciang bang cih nopna i tam? Khatna, Galati lian 5-na, kha gah a cihte. Dena zong i simna munte ah, kei tawh nong kizop uh leh itna na gah ding uh hi, a ci zongin ah, itna, lungdamna, daihna, lungduaina ci ahi zongin ah, Jesu zia le tong teng ei sungah hong gah ding hi. A nihna dingin ah, fruit of the mission kong ci a, mission gahkhiatna. Topa Jesu in ah sawlna lianpi thum vei li vei tak na gen ahi ve maw. Leitung khempeuh pai kawikawi unla, mite bang ci a leh nungzui suaksak un. Kong sinsak thu khempeuh hilh unla, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui phum un. Tua mission, nungzui suahsakna mission pen gahkhia ding hi hang e. Topa zia le tong gah masa ding, itna gah gahkhia masa ding, tua zawh mission gah ding, tua zawh ciang dena kong gen a, aman a ut ut hong gahsak ding. Tua dinga bangci hih ding? Khatna, i gah nop takpi leh, zo dekta, na lunghimawh kei uh. Sagihna simkhawm ni. Kei tawh na hong kizop uh a, note sungah ka thu a om nak leh na deih peuhpeuh uh hong ngen le uh cin hong kipia ding hi. Amah tawh kizom cih pen Topan bangci khiat a leh, note sungah ka thu a om leh ci ahi ve. Topa Jesu tawh kibangci zop ding en amah i muh theih loh a thu, amah kammal tawh kipumdim ding hi mai. John Bunyan le Khristian nuntakna, Khristian khualzinna cih laibu gelhpa neu lai-a ei pau a kilet pen, tua pa pen thonginn sungah a gelh hi. England kumpi in Pasian thu gen phal nawn lo ahih ciang thonginn ah a koih uh. Aman thonginn sung pan a Topa tawh kalsuan khopna a gelh hi. Charles Spurgeon in a tua John Bunyan pen tem tawh va at lecin, he will bleed Biblian ci e. A sisan pen Lai Siangtho mal hong takkhia ding hi ci e. Pasian kammal tawh kidim lua ahih ciang, tua hangah tuni dong Lai Siangtho banah pau dang tama laibu kilet penpen John Bunyan hi in a laitan nei lo ei ve. Nung zau e tua pen. Lai Siangtho banah pau dang tam laibu a kilet penpen gelhpa John Bunyan thonginn sung pana gelh laitan nei lo. A yang theology thukpipi ten PhD level khawng amah lai gelh sim, aman laitan nei lo. Amah bang hang tua ci thei, aman Lai Siangtho pumlot ngah. At kek lecin Lai Siangtho tang takkhia ding hi kici liang e. Na sung uah ka thu a dim nak leh gah na suang ding uh a, na nget peuhpeuh hong dawng ding ci lai ve aw. I sungah Topa thu dim a ngen i hi hang dawng kei leh amah a zuau gen ei ta ve, ei hi nawn lo. Ang a question pen i dim hiam cih zaw e. Ei a thu i sungah dim hiam hi zaw maw? If my words abide in you, kei sungah, nang sungah Topa thu a dim leh Topan i nget peuhpeuh hong dawng ding ci zen lai ve aw. Giatna, gah tampi gah le uh cin ka Pa minthanna kilangsak na hi ding uh a, keimah nungzui na hihna uh kilang ding hi. Ka Pa in kei hong it zahin note hong it ka hih manin keimah hong itna sungah om un. Ka Pa hong thupiakte zui-in amah itna sungah ka om mah bangin note in zong ka thupiaknate na hong zui uh leh ka itna sungah om na hi ding uh hi. Topa Jesu i it lam bangci kilat ding? ka thupiaknate na zuih uh leh ci ei ve. Tua hi ciang Topa thupiak kici bang hi ding leh? A kammal i sungah a dim ding Topa hong thupiakte bang ahi tam? Lai Siangtho hong phen vawle hehpihna tawh Matthai ah hong pan ni ei. Thuciam Thak ah the commandment of Jesus, Jesu hong thupiak a kicih ciang a tangpi in thu nih genna hi. Topa hong thupiak, Topa kammal i gen ciang Matthai a lian 5, a lian 6, a lian 7. Dong pen mualtung thuhilhna kici a, Khristiante nuntak nadingin Topa in hong piak hih pen ei ve, ka thu na sungah a dim leh a cih pen. Maw? Ei tapidawte in khat veivei kineglect zel hi ve aw hih pen. A hotkhiatna thu bel kinak genin, ahi hang hih lai-a Topa in ka thu na sungah a dim leh a cih teng pen kineglect zel. Matthai a lian 5 pan 7. Tua 7 a tawpna ah a neu 27 pen en leucin, guah hong zu-in tui hong khangin huihpi hong nunga, tua in a nawk gawp uh ciangin a kisia hi, tua in naksiat mahmah in ci-in thu a gen hi, ci-in ah. Jesu in hih a thugente a man khit ciangin amah a thugenna hangin mihonpite in lamdang sa mahmah uh hi. Amah in thukham hilh siate bangin thu gen loin, aana neite bangin thu a gen hi zaw hi, ci-in ah. Aman ah Mosi banga thukham pia a kingaihsun lo in ah, Mosi thukham a piapa banga hih Matthai pan 7 pen hong pia kei ve, aana nei banga. Tua hang Topa Jesu in ah ka thu na sungah a dim leh a cih pen, hiah Matthai lian 5 a neu 3na khawngah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu a mah ahih man thupha ngah mi ahi cihte pawl khawng. A lungnem mite Pasian in a ciamsa leitang ngah ding uh ahih man thupha ngah mi ahi cihte khawng. Maw? Lungsim siangtho mite in Pasian mu ding hi cihte pawl khawng. Topa in hong zat ding, na tate uh Topa in a zat ding na ut uh hia pawlpi mite? Na lungsim uh na siangsak mahmah sin dih uh. Na tate uh Topa in zang ding, ahih kei leh nang hong zang dingin, nang hangah mi hong kikhel dingin Pasian mu ding na hi ve. Pasian mu i cih khawng tua hi ve. Ei leltak thugen hang khawng a, mi kap nga nga mi hong kikhel cih mawk pen maw, Pasian mu i ngei a kici mai e. Lungsim siang mite in Topa mu ding hi. Kilem nading deih in a hanciam mite in Pasian tate cihna ngah ding uh ahih manin thupha ngah mi uh hi cihte pawl khawng e, Topa na lungsim uh a dimsak un a cihte maw. Note pen leitung mite ding cih tawh na kibang uh hi, ci dante pawl khawng. Ahih kei leh sagihna, Pasian note hong mawhsak loh nadingin midangte na va mawhsaksak nawn kei un. Bang hang hiam cih leh midangte thu na khen ziau tawh kizui-in note tungah hong kikhen ding a, midangte tungah na zat uh ngeina mah bang tawh no hong kizang ding hi. Bang hangin na lawmte mit sungah nin themtang muhsak thei napi-in nangmah mit sungah singluang tang phawk thei lo na hi hiam? Nangmah mit sungah singluang a tang kim lai bangci-in na lawmte kiangah na mit sungah nin themtang hong lakkhiatsak ning ci thei ding na hi hiam? No a kineihkhem mite aw, note mit sungah singluang tang lakhia masa le uh cin, na lawmte uh mit sungah nin themtang na lakkhiat theih nadingun hoihtakin khua na mu thei pan ding uh hi, cihte khawng ahi zongin. Hihte pawl ahi ve i sungah dim ding a cih Topan. Mualtung thuhilhna man a kammal hong piak teng. Nang lungsim na siangsak sawm mahmah lecin maw, Topa mu ding. Midang a bel na va siansak sawm le nang siangsak zo ngei lo ding. Ei a nangawn a buai khop, pih khop i cianga. I pianpih laigui zomna nangawn, i nu i pa i tate nangawn a khek thei lote, ei lungtang nangawn haksa pi a Kha Siangtho huh lohna, huhna lo tawh a khek thei lote i cianga midang a bel khek zo ngei lo ding hi. Tua hang Topa lungsim siangtho hong guanin nang kong mu nuam hi cihte pawl ahi zonga, hih Topa mualtung thuhilhna teng na sungah dimsak phitphet unla. Tua zawh ciang a commandment ci ci hi lai a kammal, ken kong thupiakte na sungah a dim leh na zuih uh leh kei hong it mi ci ahi cianga, mun khempeuh pai kawikawi inla nungzui suaksak un a cih pen. Nungzui cih ciangin ah gennopna nih om hi ei. Na ciamteh un maw? Mailam ah zong sut lai ding. Khatna, tanglai-a nungzuite Topa Jesu in nungzui cih zat ciang amah tawh a vak khawmte hi. Peter-te, Johan-te amah tawh kithuah den uh hi. Judahte khat le khat a kimuh ciang thupha kipia unah, i siapa khe leivui nang tungah hong bang hen, kici zel uh ei ve. Judahte, i rabbi pa i khe leivui, a dust of his feet pen nang tungah hong bang hen, cihnopna bang, i rabbi pa tawh, i siapa tawh kinak zuih lua mahmah inah, a khe a leivui nangawn nang tungah hong bang hen a ci uh. Topa Jesu in nungzui a cih ciang, Jesu tawh naitaka tua tana kizui dinga mi va bawl un a ci ei ve. A nihna, Thuciam Thak hunah nungzui a kicih pen sang naupang cihna zong hi inah, Jesu tung pan tawntung nuntak nading thu a sin mi bawl un ci e maw? Tua gah ding hi ve, Topa tawh i kizop leh. A hiang tua dinga Topa tawh i kizop nadinga Matthai a lian 5 pan 7 pen i sunga dimah i zuih ngekngek kul. Nisim i thawh simah. Kei bang ka cin loh hun tampi om ahih hang, kisika Topa kiang pai zel. Topa, nang sungah zawngkhal hong kisasak kik in aw. Khalam hat hong kisasak ken aw. Kei hat lohna khawng a mu loin, mi hat lohna khawng a mu thei in hong siam ken aw Topa. Zawngkhal nuam ing, nang tawh kidim nuam ing. Ka mawhna hangin dah in hong thum in hong tausak in, midang mawhna a ko mi hong hisak kei in maw. A lungnem mi hong hisak in, ka pianzia in a mi lungnem hi keng. Mi hi velval hi ngai zongin a lungnem mi hong hisak in Topa, na ciamsa leitang ngah nuam ing. Midang a hehpih mi hong hisak in, tua hi leh nang kei hong hehpih ding na hih manin, thupha ngah mi hong ci ding na hih manin, lungsim siang hong neisak in, lungsim guk hong neisak kei in, nang hong mu nuam ka hih manin. Mi tawh kitot ding, kisiat ding a ut mi hong hisak kei in, bang hang hiam cih leh kilem nading a deihte, Pasian tate cih ngah ding ci cin a, kei na ta hi nuam ing maw. Hihte pawl ei ve Topa in amah tawh kizop nading communion pen a hong kalh pen. Tua bangin amah tawh kizom leng, gah suan pen ei lunghimawh kul lo hi, aman hong gahsak ding hi. Hong kizom lo, a thu i sungah dim lo, a thu zui lopi a gah i sawm ciang kigah zo lo hi maw. I gah nangawn nek hak hi. Tua ahih manin ah union le communion kikal telsiam mahmah ni in ah, hotkhiatna Topa tawh kizopna le gahsuanna Topa tawh kizopna telsiam a, Topa tawh kizom in ah amah kammal i sungah dimsak a, amah i itna i lahna pen Matthai lian 5 pan 7 i zuihna hisak in ah, gah tampi a gah dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia hen aw. I vekin uh i ding dia ken thungetna hong nei ning in ah, zo ning maw. Vanglian Pasian aw, gah suang dingin nong sawl kei a, nang tawh, ka Topa Jesu tawh kizom le un, nang a gah pen hong tavuan ding a ci Pasian na hih man lungdam kong ko uh hi. Na kammal ka sung uh a dimna tawh, Matthai lian 5 pan 7 mualtung panin ah nong hilh ngeungeu thute, midangte tungah thu na khen kei un cihte ahi zongin, lungsim siangten Pasian mu ding hi cihte pawl zongin, tuate tawh kidimin, tuate zui-in, ka tuk uh ciang zong thokikin zui kik veve hi. Tua hangin nang kong itna uh kilangin ah gah tampi a suang dingin thupha nong piak ding kong thum hi. Topa, zan hun ka nei lai uh a, tuate zong ka vek un hong kithuahpih inla, tua ma ciahte cidamin hong ciahsak inla, a om dingte zong nangmah biakbuk sungah tawlngakna hong pia in. Cidam nipi khat nong kep lungdam, mai nipi nuamtak cidam pawlpi mi tampi a kikhawm thei ding thupha hong pia in ci-in Topa Jesu minin kong ngenin kong thum hi. Amen. Topa thupha.